ma arvan, et me võime uhkusega öelda, et meil oli väga hea ja positiivne spordiaasta. Jah, võib-olla me oleme oodanud rohkem medaleid olümpiamängudelt, aga tegelikult olümpiamängud näitasid, et meil on sportlast, tippsportlaste juurdekasv, et meil on suur potentsiaal ja meie sportlased kinkisid meile väga palju positiivseid emotsioone ja selle eest tuleb neid tänada ja tunnustada. Ja täna ongi see meie traditsioonile spordigala, kus me saame meie sportlasi tunnustada, kus me valime aasta parimaid ja ma arvan, et see on väga õige ja väga hea traditsioon, sest Tallinnas on väga palju häid sportlasi ja tihti just Tallinna sportlased moodustavad erinevate spordialade koondise tummiku. Ja me peame meie sportlasi toetama ja innustama neid saavutada veel kõrgemaid tulemusi.